Sheáin Sheáin ó Chonláin a bheits mar éiscíthóir a noch just díreach fógran a bheag ná go bhfuil na cainteanna na físeán agus na slánán go na cainteanna ribh seo a lug fáilenis híomh Aniar. So bheith fáilte roimh na golisteachí an sibh sin isteach sa sibh agus brúin sibh nuacht agus bacór go dtiocadh sibh sin láireach. Agus mar sin gan hiile bhuile irí mé Sheáin tús a chur leis an seisiún seo. Sheáin. Gur mé mágad a bhrandáin agus tá fáilte roimh go léir pe áit nóil sibh, tá is a gon gúil marco caisigh ina char leathlí a bhailiarclí agus portláige agus nead a cabhfuil gachéine eile. So an nacht tá se beganbeag de froúil an slígúla mí a chur a láthir, so tá Painéal a gang, Painéal an a hever capam, tá Martin Hawks, Sean Nakataíg, Marco Cahasig agus Mairead Farrell, tá sola go Mairead in áit éigen. Tá sé an a bhfuil with the Mairead. So big siad a gur féin I láthir again couple of second. So is sais teachla céile an Painéal mar an teachn chatte bhí córa going le Michael Cronin agus a Michael a láthir freisin fecum with a bhíhíal. So is sais leanú an dúra go sin a freisin má tá tuairmí a tháinig cóing is na cainteanna eile tá mí chun iireachtaí a áirithe céile agus dul aig. So sin an sais an dúlán tá going. Bhrála marrá cé bhfuil beirt foliticeórán agus tá iriseórán ní léon bhainteá in nacht tá mí de géirí go mbeadh sé sais ag leibhéil pásanta cad a ceapan siad féin ní siad leabhart ar son an fartaí nó son an cólaachta nó aon rud eile bhrála go mbeadh sin soléir. Agus tá Martin agus mé héine an freisin agus tá mína mar cuidan Painéal. So be mi de caiint méall na gníomhachtaí a beagán go tarsúla going héin bhfuil buintecha leis an cuincap seo den éiceolaíocht agus in nacht tá mí de caiint faoin éiceolaíocht agus slánú na Gaeltachta. So go dtí seo beidir go rámar a caiint beagán beag faoin tanga féin. Sin an bhéim a bhí ann an teachn chaite. Ar tá mí de géirí díoró go háire an cuinceap Ecca chorus taobhstéig agus timpeall ar an Gaeltacht agus nó na Gaeltachtaí mas mé leat agus cad an todhchaí ag tógáil an dearcha sin chuin féin. So ag an couple of second beg an Painéal a gur féin a láthir. Tá an orm gom núsáide míist an chat a nacht ómdosach. De gan átógann sé beagán de gachéine dul a híar agus rudéigen de scríb. So tá mé tar curadíhan is cúpla focail is scríb beidir fút féin cá bhfuil tú, cad a ceapan tú, cad é an aimsir san áit nó bhfuil tú. No, má tá duine éigen go lehanana agat ar fecum cúpla ag aithníam, beidir gur féidir leat just hairáló nó focail a chur cútha. Is féidir leis bheith príomháideach nó is féidir leis bheith puiblí. Tá is go san chat is féidir leat an scéile heola go gachéine nó go duine pásanta. So mas rianna bheith sin dhéanamh agus ag an couple of second an lenometer ag leis an ihe. So ag duine éigen agus seol scéal cútha mas méon leat. It just a couple of seconds. Okay, is féidir leanún tar aigle sin mas mé ná bheadh aon cóthleachtar agus an céad cuid de nacht ná tá mí chun an Painéal dul timpeall gachéine ní chéile agus tá mí chun rá an cúlra pásanta
a háí de seach san córá seo. So cada ein siad spragúil faoin ceist nó cén simatá go líon leis an ceist seo den éiceolaíocht go pársanta. Agus gohara cada spraganid, so cada sever an nó cada an tauchaí den go bhecinn siad san scéil seo mé ar éiceolaíocht agus slánú na Gaeltachta. So beidir dos nóid le maréid, beidir maréid an tain bhean in ar nasc. Meagsú nach men dúsach. Tá sé sin oké. Well dús go mé magi as an gura nui tá ansíam sa gceist seo ní sanolí mé ach tá meagsú leis an gcóra hééis agus tá meagsú le éisteach leis an mirt eile freisin. Fecum go mark sa chór dá a héanam lá clia just ní hiime go ma faoihrú. Ach dúch stochan nach moch anna agé orm is tauch me mar hachtadála goin dá cheantar gaile hir agus mé has goin chéad uair háirtar blian ó hin ach rih sin bhí me mar chóir carroch in gáile ar fa 5 blian agus sa tréimhse sin bhí ansíam I gcomharsaí timpeachta agus bhí mar cinlín is dócha mar rinne gine cóidirí a chréid ghfuil dúgus an gáile parcanna agus spás na glasa a chosint agus a Herbert agus bhí me ag gaibrú go le grúpi éicsúla tá síachb sa timpeacht cosú le cóide Merlin Woods má tá anna agé orthúb siúd agus chumála sin is as an car mis agus is as mar bhiú me ach rud a thug me faoi deara ná le linn an tígar ceilteach bheag an áide tugu ar an tábhacht a bhain le páircanna gun phobal. Chomála sin tá ansíam a gcomharsaí teanga bhí trí hanga Somália an so is as an Ghearmán is as ar Berlin má bháthair agus learmuid Germany Somália agus an sin drasame ar bhunscoil agus meánscoil long chuige in Gáile so gwas go dara agus cláis na Corba. So tá ansíam I gcomharsaí teanga agus chomála sin agus sílam ach go háirithe le cuasaí timpeachta agus éiceolaíochta tá ar nui I deangachaí éagsúla tá tuiscint agus tá brí éagsúla focail deirtar gur féidir focail amháin úsáid an Gaeilge agus an sin go bhfuil an focail céine I méarla achas minic nach bhfuil an tuiscint díreach céine ag focail agus sin rud atá síam agus siadm go rud é sin a bhhain leis an timpeacht agus cuasaí éiceolaíochta freisin agus is tócha rumsa níos mú marall gur bas an Gearman mháthair agus gur leabhair Germany Somália go dtí me sin I gcomharsaí Gearmaníse seachas Beiidir a Gaeilge agus spéirle ach siadm cé gur bas an gcathair mé agus gur bhfuil cúnaí orm I Mervach bhí agus me fás níos bhí muid an cordú le teilech as Ciaran agus chame golóir ama mó an sin agus marall ar sin hiigme freisin an stócha an cinál síl difriúil a bhí an mó an sin seachas sa chathair inar tógu mise. So is tócha faoi láthair tá mar orlairí caiteachas peibli go hin féin sa dál agus is stúlan é sin ach tá ansíam a gcomharsaí cosú le cuasaí timpeachta freisin agus is rud é tá me géirí níos mú a ddíiristeachán le sna míon agus sna blianta Beiidir brahanse atá le teacht so tá agsúla seo ach creidim ri go bhfuil go ceist na éiceolaíochta fitte fute leis na ceistena ar fad cosú le aspa infrastruchtúr chuí atá ar fáil sna ceantrachaí Gaeltachta agus mar sinse so sin an cinál síime tá am hain an so stocha gur bin mochuid fum hain agus má is féidir líb. Yeah, chuck me the rest of the henne féin cuidva the háver loite got agus anspace gom hain sin ceisisin de teanga agus astrú teangan agus lui me cúpla sampla an tamlín a beidir le míad raig leis an choirí láthir níos
Martin tá clé ar Scáilán so beidir gur fatu hain láharta. Tá da aig is stoilm tá anagan galéir da aig tá gachéine go winteach leis an Sraith a go réileat. Gur mágad bhfuil beag mé sciupaí. Tá a lán hataí agamsa ach den tréimhse seo sílam gur chóirdom a lua go bhfuil im a chathaoirleacht ar baran bio agriacht atá tiomanta de chuimhnú na Bórne agus an mana atá ag an agriacht sin ná ag ceangal daoine lena náit dúchais, so tá sé sin anna ábhreacht den phléanacht. Ina dheanta sin táim ma bhalar nó de theachtain agus tá chuidhá aber arsúla going sa Gaeltachta is féidir le Browndown chuir síos níos fearr dhéanamh ar na tionscadal agsúla atá ar bun a going an sin. Ina dheanta sin ón bhliain se caite tá mi ma bhall don comhaontas glas agus táim grúpa beagatá ag déanamh staidéir ar pholasaí faoin oideachas ile an bit agsúlacht. Agus rudaile chuir mé rún faoi bhráid an convention bliantúil an blian se caite faoi pleanaigh an dála a bhí san pholasaí acu an pholasaí Gaeltachta. Agus dúirt mé gur chóir é sin a chuir bhaim agus tlacu leis an rún sin le mór of the nócha fáin géad. So the ascam na haibre sin nó an rún sin díro ar an mio hin nó rein seachta nó hin tuairt faoi obair nó réamh obair I déamh plean ag an dála. So tá simagam I gcúrsaí timpeallaachta agus I cuasaí Gaeilge agus an nó I gceist na Gaeltachta. So tá an tábhar atá idir lámh a going anna himmoil a héamsa. Cénach sanolaí mí ar chorbaí faoin na hábhar sin. Beidir go chóir below chuma ó héamh baran bio go bhfuil agriacht eile atá mar leabhádóir leis. Bunaithe ag an Dr. Brendan Dunford chuma dar teideal baran bio nó baran life agus an corchaige atá agus an ná takeíochtaí agus teontaí a bhúirte ar a móirí chun fermóireachta dhéanamh ar bhain atá I dún leis an nádúir. So sílam gur mún le iontaché sin chun an chorchaige atá going san ar móireacht a nasca le bottom line na vermóí. So sin an méide atá le agam faoin am seo. Sorry, vi me mochte, vi me Mike mochte go mars gnach. Len mi reigle Sheáin mas féile mé clusin de Sheáin ar éileacht. As mi Sheáin gromach as a goile bheith hu downta nocht. Idir seo seimiise an sosan ar gceisceart achas toch an chúis mat sa nocht ná gúlim féin builte fúman sa Gaeltachta an Gaeltacht thorcaghine tá clán óg a hógantin sagan. Sar gwas gobar le nuachtartaí agus TG ceathir thugus chomlean na taine bhacha na bhráthach an Gaeltachtaí bhrá hís in eisceart chéirí bhí sa gobarid san bhí san ifigach éireachtain feadh chomleanna a cléile cuistí pobl agus marsin agus obair phobal san hís. Agus is tócha lem chuidibre fé láthir bíon cléile leis na ceantracha Gaeltachta a gúil gemún. Achan so ge baile chuim spéis sem míalladis na háte sa stairiúil bí me mothe spaisteoireachtas na sléite tá reinmhata díanta go mar logainimach an cheantar seo agus bíon tuide ar bonna gom le cúpla bliana nuasin is ar spéir na híthe a tradiisiún na héireann. Agus díadach bunim sás was má héile fe mar deirim clán óga a hógan te goin agus is doch go bíon cuasaí teanga sa treis gan áras tuis golimid sa Gaeltachta chomáile sin golimid dearg an teanga a bhróna ar géad glún eile. So sné chuidm chóil Européisce. Anna bhar fada Sheáin gur mí agad agus Mark má tátáin ar éileacht.
Yeah, Germai get the Hion. So I suppose my cooler parts to Tom Consula Parade Tom new a tough galore Goody and Doyle so Tublin then to win Moiti shot. Rivishin via some Mavunchor Bonskalle fag Kuig Blian Deg August when it's on sauce of us on job shin. August Rivishin so on size Simatog Jangacha rinne mé mástruach se seanna bhéirle rih sin so tá seansáime gom is na teangacha go léir so níl gaeilge gom ó ghuchas nó aon rud mar sin nach bhí sáime gom a teangacha gcónaí nuair a bhí mé ag fós suas ó heh an cooler éiceolaíochta de bhí mar déanamh gáire sa réamh cruniú a bhí a going go gatha tú quiz a dhéanamh sulla fáin tú isteach ar an cóantas glas so no tá ansáime gom san éiceolaíocht freisin agus sa timpeallacht agus cuasaí timpeallacht agus na géir céim agsúla atá os ar ggóir amach ó heh bith agsúlaachta de ó heh ahrú ar roiide de agus fiú ó heh an Gaeltacht agus an Gaeilge agus an géir céim atá ann freisin le dóileáil le so sin I suppose cooler mion cooler armsa agus an sort spéis atá gom sa topic seo. An bharc agus mé cúpla focail mé an féin agus is tócha an tá 6 téime dul trí bhfuil an spéis an Painéal go léir I teangacha ruggus tóga mise geartláir car bhailear lia Sraith na manistrach 100 méadar ó Sraith Conal agus an céadúir grás a Gaeltacht chus an go dtí an spidéals na seascadaí is dóilm seasca cahar níl seasca trí na seasca cahar gablín í go chéile ach so chuid mé dahí ar chalíní óga na háite ag an am derbla standúin agus Catlíní choníile agus tá fóscring rafan a gom den tréimh se sin agus an son de himpis chuid mé ar ros go céirí go dtí an gráig cean na blianta sin is dóilm gablíní go chéile ríist agus ag an am imrúna gráige bhí a saon le muintear chlún lifa mar gléadí seo sin ábhar sagatóireachta agus bhí an tahartaí timpeall na háite agus bhí ag scuríochta going agus níor hiig me sé ag an am so seo ní raibh sé róáda taréis de bhaintear an blascéad a bheith taréis an Ián is réige agus bhí cuiide na daine a réig an Tián ag na scuríochtaí sin ach bhí mise mar dhégóir agus níor higus an éachar cad a bhí arsúil an Feabhra sa bhí ann. Ach le déanaí agus idir an dáling le céibh teasca blian is ó idir an dá réimh se tá mé pósta le cíoríocha atá ag éisteacht agus téimi go minic inis go íomhrách agus go carcaíine is buine míad anna hanahas an dá áit agus fecum ghfuil daine an dá ceantar sin ann agus bíimi de gná ag freistal ar scoiltheolairí agus éag sin na brídáige agus na féilte sin. So tuigim ceapam ar éon ó so hebh cuairtóra chattá gceist a Gaeltacht. An spéis atá agam san ábhar seo tuairim 5 bliain de go hin de bhog mé héin agus na bhain céile go lítrum agus bhí mé tréis an dain de gnó agus cólachtaí réige ach bhí fós anna spéise gom I gléach lú an slí go raibh an saoil ag dul ag an am bhí mar tréis dul trí tréimhse den tígar Gaeltach agus bhí an spéise gom san rud sin agus luas an tachan se caite spéis tá mé mar bháilde fasta chuir an rain an sividrolína so bhí tionchar an na bhórige sin arm cé gur ag an am ba inaltóir mé so bhí spéise gom san tuairim seo de omlánacht the holistic approaches agus nílis gom a scaige sin an deacracht atá an systems thinking agus cybernetics an fá go géin tú a smaoinemh ar rudaí sarahéin tú a smaoinemh
So le cúig bliain déag an nuas tá mé tuca leis na hábhar sin agus le déanaí taobh sig de fasta tá míad brathnú ar na teoraí go léir agus na córis go léir a fecinn ar foláineacht. Now is focal agus beidir go fordoing chorád going mar eile seo an bhoclóir, so a spéire der mid well-being. Agus as Germánis an focal na bhólfart agus it does not yenmer is queenlam yenmer astrucan on Germanisch godi an Berle mar vi buntigum le Johnskadels Germain the National Welfare Index a glamour mar sin an focal úsáiden sheets Germanisch. Ach tá difricht anavor idir an sligam rahan Germanic fi volfart agus an sligam vecamine welfare agus freshen Talán a brint le well-being agus foláin freisin. So an ngachtange bain tú Severus ani ifrúilean agus barreling beidir chathaoirleacht sin cad pein folklór dúsáidemis sa Gaeltacht nó riimiid a caint mar eile sin mar stoilm goil na focal tá si de seacht an ire dóig ar an Gaeltacht. So idir an darling barvelum a lua mar tá an réalta sa dal raig agus istáilm goil an broig teachtó an gohaintas glas leis an ggóir seo de inéachsanna de well-being agus tá si de leanúint an nuhéalan istáilm an cóirsteach a san. Tá an spéisiúil mar tá nuhéalan tá mar chud den dearcatá chun siad cultúrán agus tucimíad ar eiscaige sin an tamlína stoilm agus tá siad fósa gobar air cad is bríle sin tuscoil na Maoris an agus beidir go do snóig marca le roisidúin cat ar siúlan san. Ach ar énos tá me gafa leis na hábhar sin go léir agus tá an spéis gom anta. So sima chur láthair bhí me began mí le an na ceapan. Ach lenn míad raig an is so tá me chun an chorá oscailt go dtí na ceistena a dóramar. So bhí réamh cruinú ag an Painéal agus dormar go do snómis leis an ceist seo mar jou léir. Inis an tám chun rud éigean a dhéanamh faoin córa seo an tórim de éiceolaíocht sa Gaeltacht nó san teanga. Inis an tám chun barta dhéanamh. Agus baralum ginearálta an Painéal canna hebh gur bé inis an tám chun é dhéanamh. So cad é an spraga, cad é an brú atá ann. So beidir cé ein den beidir mark tas nóitas ar tá tú lárnach ann. Yeah, gur mágad í Sheáin agus bhí some, you know, there rabta caint faoi bhólfeirt afterpoint sa Germánis. Tá inéachsanna a cub siúd freisna a dhéanam tagart ar so an tascar a fóláine sin. Ach an tanamatóir ar an siomh idirlín atá cub ná good leben. Agus tá sin beidir níos a rúnaí an áiríre nuair táid ag caint faoi cuasaí foláine nó well-being nó mar sin. So beidir go dos nóig mé leis sin leis na tascar agus an obair atá dul a raig ag an réaltas faoi láthair. So nílam cá mé adbhfuil nílam omláin cinnte an cro a bheith ar na tascar a foláine sin ach is féidir le mar ródíobh an dearcha atá an comhaontas glas ó thaobh sin. So de réir multi an OECD tá ein inéachsanna déag a mullen an OECD ó thaobh masúnach dhéanamh ar cuasaí foláine. Ach mar luigh tú san nua-shéalainn tá an dara inéach déag sin. Díreitheisteach a cuasaí cultúrtha agus cheann na Maoris an sin. Agus dem thuairm se féin beag se sin anrúnach an seo in éireann freisin. Chun díreitheisteach is cé có foláin is bhfuil an Gaeilge so ar fud na tíre, so do cuoine mar mise a eil mo chud Gaeilge sa scoil. Ach leis sin agus go háirithe cé có foláin is a bhfuil na Gaeltachtaí. Cos is iad na Gaeltachtaí an písa is tóchtaí den jigsaw.
don Gaelga an seo chun an Gaelga cuimhnú agus í orbert a ríist sa tír. Céim fó bhfuil an óbhar sin chomhtóchtach faoi láthair, well, de ré mar luamar, tá géir chéim ann maidir leis na Gaeltachtaí, agus tá na Gaeltachtaí ag teach faoi stros olmhúir faoi láthair. Ó thaobh taíochta de, ó thaobh ar-líochta, ó thaobh an méid ibre atóir fáil laistigh na Gaeltachtaí. So caithimid rudachanta dhéanamh agus a dhéanamh go fránach inis chun na countercha sin a cuimhnú agus beidir iad a leathnú amach a ríist freisin. So yeah, tá an obair sin ag leanúint a roiig laistigh den rialtas, tá féin ag brú go mór go mbeadh an inéach sin a dhéanaan tagart ar cuasaí teangacha agus cuasaí cultúrtha ó thaobh na clifií Gaelacha atá againn, ó thaobh an ceol Gaelach atá againn. Is cuid iontach mór do hebhras an tír seo, an cultúr agus an teanga atá againn. So demhuaimse caithimid measnú a dhéanamh ar sin agus é sin a churisteach ar an léargas ar cé chomh maith atáid a déanamh mar náisiún. So sin, I suppose, tagart beag ar an obair sin atá dul ar. Okay, go má go bhac. Beidir a dheáin ar chluiseann tú an 6 córá sin an folklór agus achard cad a hagan cuat mar bhain an Gaeltacht. Well, chumma igen is anamh a bhachnaimir ar a gaantar sa mar Gaeltacht díadach is áití is mai cheantar dúchas féin agus tá pobl an sa ach tá pobl bheag go leisid sa agus tá a chud féinúlacht a féin is doch gas na hen fróiste a cosan sa cheantar sa agus bheith a dréthe féin luite leis na próistí sin agus fiúháin leistigh na próistí féin tá na bailte fearn agus a ríist a bhéinúlacht féin a cosan agus a dréthe féin agus ascríonn annach chud ó mósáte as san agus is tólam gohfuil tácht chúis go luaim me sin gur dálam gohfuil anna hácht a buint le sin ó heh fuineh chun fuineh a thuairt a péag luaiseachta tá is cum gluaiseacht caibh na teanga, is cum gluaiseacht cum an lúth leas Gael, is cum gluaiseacht pobla díar gradíh áide a bhaint amach. Tá sé anna háchtach aire a thuairt don bhaineh san agus as me plélem chuid ibre gháil timppla a lá le pobl ag súla sna Gaeltachtaí ag súla an taobh smó a bhí an cáir fad darlumm ná go néisteo faoi látha. Nuair a bhí an polsathe á Aniar agus á guma sé sin go dú faoi éisteacht chuí de bhíanta an phobal agus planan á gur le chéile agus sin ceannas na gránta smó a bhfuil an leat go raithan daoine go minic náfuil éisteacht fachtacha agus bhfuil rudaí a polsa chur a bhain náhiran dóibh héin mar phobal beidir go bétá gceist náfuil tuiscin ceartacha ar na polsa sin bíon sanna gceist a chomáile sin ceapan mórrán náfuil na polsa na riúntóibh. Dáibhrí sin bíon seanna háachta chud fad stólam lé agus cainte dhéanamh leis na daoine go méid tún chuirigh na polsathe seára. Tá sé an spéisiúil a dheáin gur luí tú de sach an orthasnaí dó cainteanna san margheall ar an pobl agus bailtí fearn agus an teachta caite bhí Michael Crone a labhairt faoin tácht den vasacht agus den vas atá ag muintear na háite ar a náit chónathe más míon leat. So dá gurí an ceiste eisiir just chun é chréochnú an ceapan tú ceapan gur hiigméid bhfuil chun fuinmh nó bhfuil spéisiú déana rud ag an a dhéanamh sanáid na bhfuil tú foiil láthair an ceapan tú bhfuil an fuinmh ann rud ag an gníomh ag an a dhéanamh dámeach na conéalacha go maithe an inis an tám chun rud ag an a dhéanamh. Cinnte aber saoíoch mission ar na 16 agus $20 scoilas marsin sna 8 agus na ríocha leanaise freislar a scoile gom hain agus na ríocha mar a dá rééis gur gúmráid gom lena chéile
táthra móra tharla gandátá lagú take deanga ó hefn fphobal de ach san nám chéanna is cinnte bhfuil breis takeíochtaí fáil inis de heilig agus de fphobal gur mian le an ghail in a chaamh nó agus leis na takeíochtaí sin tugann sé breis feasachta I gceist chomá sa bhéad is go méidir tuismitheoiríoch go háirithe go ninn siad níos mó cuaram don deanga ná mar a dhéine dí spéidir riime seo. Tá níos mó I dechais a bobbal I gcuitne ó hebh sealbhúteanga agus na móna agsúla bhaineann lei sin. Agus a roiistelle tá rudsa fan mórtas cinenne seo a bhaineann le teanga is cum ginearáltas nó ge mórtas pellin na Gaeltachta bíonn sé sin sa treis go mór agus sin rud stoilm a chothíonn pobl a séisiíonn pobl agus tugann sé dóchas de phobal chomá mar nuair a tha measa go tartaín agus an áirithe as a fáisceachta tá na bhunchlochad san agad agus tá dírig tá héana chud an núl sa tail mór mar a dtíar fá sé sin tugann sé me sneachtaid bhfuil rud éigin leistíardaid agus dá bhrí sin braham go minic le muintir na Gaeltachta le rein fá bliantain is ná lean aglara iad héana chud an núl os cóide tail bhuaid mar tuigeann siad héin bhfuil rud éigin luachfar a bhaineann leo a bhaineann leis an áit gur bastóibh agus leis an gcultúr lena luachtaréad. Okay, kom agad Ian. Vartín cad é hamdosan an nisan tam can a héamh ó de híomh an aileach lia. Se bhfuil sin é an fá gur go bhfuil sé thar a bheith hábhachtach bheith géisteach le daoine ar nós Sheáin atá de bhunú na Gaeltachta seachas duine atá na chonaí I rá Harmh agus ba íbhan liom é a chluistáil le caint faoin fuinneamh agus ara a thuirt an fuinneamh agus a bheith ag tuairt tlúis éisteachta de bhaintear na Gaeltachta. Sílam go rééis sin an áit nach mór tosú ar an obair seo faoi slánú na Gaeltachta. Éisteacht leis an Gaeltachta agus cadíad na riachta na sí atá acu óna dé féin. So sílam go an seo an tam mar an nóid tá géir céim an ní léon dul wai agus sílam go méid sorcha ní chéalachar ag tuairt caint níos déanaí an srá cainteanna seo agus beag sí tá cinse ag chuir síos ar an cremú atá ag teacht ar líon na gainteoirí óga taobh muid an scoil. So tá géir céim gandát géir céim mór agus man an dhéanta rud anis ní bheith slánú na Gaeltachta in andoing. So an cén fá anis sílam mar a dúirt ben ó cealaí I gceandas na leachtainna tá ahrú áide tá géir céim I gceist anis, géir céim ahrú áide, géir céim bí éiceolaíochta. So tá rudaí cinúnacha I gceist anis agus sílam go méid go gachrúd ar ggórais I gcuiteanna a ahrú. Agus an cóthaíocht seo ina bhfuil áirithe ag tharlaithint is féidir ahrú mion nó ahra feasachta a chuirí bhaim comá. Tuigeann díli go bhfuil nach bhfuil an chóras, nach bhfuil an feasacht atá I réim go hidirnáisiúnta an nua liberálachas agus a lehéid. Nach bhfuil sé ag feimú ar san in warinhacht na crinne fisiciúla. So sílam go bhfuil muid in amna cinúna agus go bhfuil deisán a lán córis ahrú ó bhain. Agus an cóthaíocht seo sílam go bhfeicfar go bhfuil luach ar le ag buint le tradiisiún ó iompríon tuiscint agus scuis faoin nasc atá an leis an nádúr idir an cainteanna agus an nádúr agus Louis Michael Cronin an sort ruda a bhí an sa tradiisiún ar nós an rud simboloch nó thucach rí I guacht go méach an clownas simboloch idir an rí agus an bandia na talún. So bhí an ceangal bhí tuiscint faoin nasc a bhí an idir an cainteanna agus an nádúr nach rudaí difriúil iad go raibh siad I dileamaí ar a chéile agus ar nói bhí an
scéal faoin glas gawnach a go forlehan sa tír ag tuairt le fis má dhéanamid dúhéhrú ar an nádúr go méid an tarithe díomhálacha ag buint leis. So sílam go bhfuil an tuiscint a gawan leis an tradiisiún agus ar nóile tradiisiún bunúchasach ar fud na crunne go bhfuil siad anna hábhachtach ag an buinte seo. So ar son an Gaeltachta tá gá go slánófar an Gaeltachta mar tá siad ag gumpar an tradiisiún agus an gceist a héan leis a bhfuil gá leis I láthair na huaire. So sílam go bhfuilmuid in am na cinúna tá deisina rudí a chuir Greek nach rá an hana féin, so ba chóir doing an deis a hapú an obaríana vinis. Okay, gur mé magat Martin. Better of our aid a better go let me right big on because we're in question or I got mata found ac ralum dollar big on be agus column tacht jacacha faoin éiceolaíocht agus an tanga agus an éiceolaíocht go ginearálta. So cad é de dhearcha an cuincap de éiceolaíocht agus an Gaeltacht an fiúin ó cad is brí leis. Well, is tócha dúr an géadrúd an sin faoi an isis an tám agus sílam gur se fíor hallar gurbe nachhfuil mór an fágaí san árúd rilí go bhfuil dúgus arín ar fad agus go bhfuil dúgus ar thu sin freisin bhfuil an cuacht acab stráteisi a chur a bhaim chun an tíide iompú I le Canterbury Gaeltachta a le arú éire freisin. Agus díoch an gceist éiceolaíocht sean chuí am ranim héin an gceist seo ná go mííon cinál chorthaíocht áirithe éiceolaíocht sa síl go nádúrtha ach go se sin ghfuil domaiste uasacht déanta an gcothramaíocht sin marall an struchttar cuachta a bhí an le fada agus is tócha gur binrúd freisin a bhí ben I cant faoi ról an capitalachas agus an neoliberalachas agus tá cultúr agus teangacha agus pobl agus rintrúdí eile curthaid an síl agus tá chuide smúd an dochar sin déanta ag muinte na hórpa ach sílam go gahamid breanúir an rólatá an capitalachas sin agus an ide óíocht atá an díoch breanú brabús seachas an rud atá ag tastal óghine. Agus sílam go minic gurbe cinál an dearcha efigúil atá an go gahamid nach ach tír bogmuid agus nach ach ceantrachaí Gaeltachta bog iad agus freisin rud atá ansím an ná mealach a chatar leis na hián freisin agus go gahamid mar stáit is dócha fannacht nó godóch dram ag cinint eile an chur chuige ceartún. Ach go háirí maidir le cuasaí timplachta agus ní me rá faoin rialtas fi láthair mar tuigim go na glasíán agus go siad a gobar sin. Ach siadm go se simú mar dearcha tá an is a stáit seán nach ach tír bogmuid agus go gamuid fannacht agus breanú ceanracht ó áit cinint eile ach ag gnám céine is dócha mar bhreanímuid an caid an isce tá as choilthart eile cí chodonna is atáise ach is dócha go bhfuil an dearcha céan sin an I le an bhaige agus chomála sin an na Canterbury Gaeltachta. Ach is minic freisin is dócha go mranítar an cuasaí timplachta sílam héin go minic a cuasaí políochta nar dhéantar policíthe breann siad cinál níos mú tá an chorchaí go an le na carchaí agus na bailsechaí mór a seachas an tionchar tá aige na ceantrachaí níos iargúilta agus mar bhreanímuid an infrastruchtúr is minic go ranim héin an infrastruchtúr agus an infrastruchtúr an cós ompar paibli agus mar sinse agus muidir grá go gafar daine muidir gur daine bheala amachchas corna agus an infrastruchtúr paibliach go minic maiall ar an dearcha faoi
brabús agus mar sinse gomranian muid sin ó níl an infrastructure amper peibli sé sna ceantracha níos iargóilta ach níl siad ag déanamh an brabús a dastíon ach má táid rilí gúra daoine bheala chun na cinithe atá ag tastal wen ar fad a ggóir cuasaí tímpleachta agus a ggóir cuasaí éiceolaíochta caithemuid an infrastructure sin a thuirt agus bhí chora actually simúlám na cóglacia Mark inneo faoin gceist seo ar fad agus má támuid a gúra go mbeadh daoine ná boga chuig is socha chuig cuasaí atá níos ár gon timplach caithemuid iad a bheala tríd na postna sin a chrothú agus níos am mór an sí meid daoine i gcuasaí eacnamaíochta ach bhfuil sí am hain sna I leabhar Stephanie Kelton faoin deficit meis agus bíonn siad caint faoin job guarantee scheme agus mar sinse agus is bailach a sin is tócha chun seachas muna féidir postáil mar go déan an eacnamaíocht tús agus síos go grothí tar postanna atá go má agus atá tábhachtach go grothíonn an stáit postna atá go má agus tábhachtach go cheantar a cinint ar le agus cinint sin ar nui dá mar rud é go mo rud mar sin an seo sa tíir seo go moch postna a chrothu agus fostíocht a chrothu sa ceantracha Gaeltachta agus fostíocht a bh go má a gcuairt cuasaí timplachta freisin seachas go moch ar daoine manhfuil an fostíocht an go moch ar daoine an sin gol ar an dónú péra dé ónas gomach airgadach go gomach an stáit an mar cinál employer of last resort agus sílam gur ceist an simúla sin gon Gaeltacht ach gcóir cuasaí timplachta freisin ach go háirithe in ammantaí tá an cosú le níis agus ar nuí tá Tá leir pandéma ach fiú ag golamachcha seo tá an go mbeidh deacreachtaí ag daoine fostíochta áil tá an go mbeidh deacreachtaí ar na gnólachtaí boga fannacht na dúirse chuine oscail so siadm go gamuid brandúir sin táid ar nua gúirí gomach fostíocht an sna ceantrachaí Gaeltachta má táid gúirí gomach daoine an fannacht an agus gomach daoine an gúid páistí a thógáil ach a gnáam céine mátá rud mar sin mar tá cinál an cinál job guarantee cinál scheme an gomach muidirnána sin a úsáid i gcóir cuasaí timplachta agus sin rud a bh me hain bhach sim am hain an mar tá sim am gcuasaí eacnamaíochta ach tá bhach sim am hain sna do moch muidirnána do cinint mar sinna dhéanamh. Go maith go bhréid. Beidir tá fanarm beidir fáilte chuir a bhéin ceist agus níos gom fós a bhartíín a bhecinn do ceistáirithe nó beidir go ligamí do réine ach gan é agan dro dhéanach tá sé hena féin a carú chun na hocht so ní le chuideag nóméid faca going. So má tá fanart idir labhart ná ceiste chur le a hail chur scríbheisteach san chathaoirleacht agus tu a mé ascót na chuimh an cúpla second. Ach beidir rud simúile a Sheáin tá fearr ón nua hélan ar-líne Diarmuid Coffee agus cuir sé Simpson méidir bhíle rá ag mark faoin na hinéach san na Faláine agus má tá simige doligóra leis tá ólas aige faoin na hinéach sanna an siúd. So tá sé sin simúil go bhfuil an fearr sin hall í san nua hélan ag éirí comhaid brú leis an obair sin so Diarmuid Coffee gur mágat. Sin arás gur mágat a dhearmid. Okay, well, beidir lenmid raig beag an beag agus bhí fanarm is tosnú a díú ar cad a dhéanaid ach like de gná mark like na chora seo like an slí de dugan réaltas faoi tascarí Faláine is an bar a nuas go dagan siad so tagan an réaltas sos le struchtúr agus tá is a gom gofuil nasc chur géireáil amach conas gur féidir leis an bobbal go léir agus na heagréachtaí go léir tá mé héin ar chuiste bháin ach tá fán ar na pártaí políteachta sais an chur áil ach
nach gá rud éigen a dhéanamh don Gaeltachta hagan an bun a níos mar déirfáil. Like, so chun gur féidir é sin dhéanamh, chun gur féidir tascarí irónacha an Gaeltachta áil. Yeah, no, tá ceart go hilas go thomláin agus bí a gaiisteach le Sheáin an sin agus an ceart a get fresh. You know, ní féidir liomsa rá céir be chóirú na dhéanamh chun an Gaeltacht a cuimh nó ní as an Gaeltacht me. You know, so bheadh sé bhhad níos fearr agus tá gam leis solas ag fáil bháisianta. Tá is go freisin go bhfuil Martin an láidir seo freisin go gahamíd éisteach le dhaoine agus sin an cur chuige éiceolaíochta tomid ag caintfuoi go gahamíd éisteach leis na daoine atá ina cónaí sna áiticha sin. Now, rud eile tá sa chlár rialtas go ceapan go bhfuil tóchtach ó héamh an sáis seo caint ná an social dialogue atá luite sa chlár rialtas. Agus sin béidir structúr nó platform go bhéidir linn an caint sin a bheith againn. But tá an ceart a go hilas go thomláin, ní leor é like mission nó aine eile tá sa rialtas just a raw look at lads, you know, Aiceolaíocht now, seo an rud go chóir an Gaeltachta dhéanamh. Caithfidh go dtiocfaidh sé sin ón bun a níos. Agus just rud amháin déirigh mé nach bhfuil go thomláin ar an ábhar seo ach just ó hé feasach teanga de agus cé as a tháinig mo feasach teangan sa chéadúir. An áit duchas gur bhas mé ná carrigan ard agus ní cíléonn sé sin faic I méarla. You know, ach an céadúir a dúirt duine dom a múntear bunscoile a dúirt lam, oh yeah, carrig an ard. Agus an sin déich mé suas, you know, nar chuaigh mé bhaile déich mé suas agus yep, sin an cnoc beag ar bar an Malóna. So sin, you know, to anhaint, to dlúbhaint ag na log anamcha leis an sais caint seo agus caint éiceolaíochta agus tá méid sin éiceolaíochta fitte fuata leis na log anamnacha goléir atá gcoinne an seo timpeall na tíre agus tá lán an sever sin caiilte goin de réir nach bhfuil an feasach teangan sin fós ag fáil ag bhéine. So sin béidir just rabbit hole beag feag second. Sin bhar sin dúlande sin is mar sin cean nuirdaí go mar bhrála mé ar rá. Ná sin gobbaldí gook atá going ar na log anamacha go ndéanach an comhaontas glas rud éigean faoi an legan gaige a chur mar phríomh legan den na log anamacha. Go háir den na príomhbailte, tá bailte ára lomar caiisiil mar hampla, go chuir go mbeadh an legan gaige a bháin a úsáide sin. Sin dúlán. Beidir astroim go Sheáin like nor a clutching to an scale seo galéir mé ar inexanna agus an pobl agus an slí gohfuil sé teachna mar tuci sé ó New Haven go bailile clia trín choras galéir rud atá an a bha ach cad is féidir a dhéanamh sa Gaeltachta cai gohfuil si as bhar meabhair le gach sais Painéal tanga agus gachrad an bhfuil nó bhfuil foiineh ann rud ag an eile dhéanamh so cad ba chóir dhéanamh go práineach. Well, luabhfuid it san aber an táchta bhain le gon na Gaeltachta bheith le clos agus is tócha an deacracht is mó atá ag gas na countracha Gaeltachta ná an taspadéan atá agus dá bhrí sin go minic ní bhíonn ar chumas na Gaeltachtaí beaga agsúla onna dúocht a bheithe chuim gas an áiléireann mar níl an glústéan an chun duine a há. Agus dá bhrí sin lagaíonn sé an go puinte áirithe. Agus is tócha na sála sin san is tólam láirtar go minic ar chósaí Gaeltachta agus ar chósaí teanga bhíonn sé teibí go maith. Agus go méidir go miú díúisteach ar nithe féile, nithe gur féidir chuirsí dhéanamhara agus iad a hiiscint agus an taidefent nó an díomháil atá dhéanamh dóibh sin a hiiscint. Ceist mhór gan dát na Gaeltachtaí ar fad agus bíonn plé leis lem chuidibre mar iriseoir cuasaí Painéala. Agus
níl am túr brethir an follasín son a feich mar ach cloistú go minic fe geacrochtaí muintre na Gaeltachta agus idir dearg planáil a gáil in a gauntar dúchas. Cuid bhd an nám tá san techt gláán aig beidir policy náisiúnta. Agus caihíonn son a chuid feban a féin, sa bhéid is má dhéchan tú an dynamic a bhainean le Gaeltacht, tá sé tócar a giadal síos ar a meile fearn agus son ar a bróiste. Tá an scoil sa fróiste sin, an sipa sa fróiste sin, na seirbhísí ar fad sa fróiste sin a bra blús áirithe, líana áirithe dainra a bheith sa fróiste sin. Gan daoine imireachtant san próistí sin tepic ar na seirbhísí sin agus snéadtá tharlathe. An taintlí go méid daoine chur fuatha sna próistí sin chun na takeíochtúirtas na seirbhísí ná maithe sé dábalt imireachtant ann agus tithe a thógant. Nis ceist mhuir sethe aber tan tú leis a gauntar bhfuil timplach fiorálin ann. Tá an counter san a bra ar chósaí trasóireachta, má ginn tú slad ar a daibh tíre, há an túnscoil sin a chur i mail agat. Dá bhrí sin tá se anna gheacair an chothraíocht san a raim siú. Ach is tóchan an pointe tá dhéanamh gon ná chuing bhás rud banús a cosú le policy taíochta más rud chluisfága minic ó réine bhí na gránar seo a déir tá sé dearg na daoine a bhrúisteach na bailte. Nis beidir an áfuil san fír agus beidir go bhfuil den ábhéile buint lei sin ach sné an dearcha. Agus nar a ar-líne sé sin, más álaigh atá aber sin rud tepic an na seirbhísí son, mar ní na línas na ceantracha ar ggóiltas mar ní fiú iad a chimeád an go hat na maoich. Agus de réir chéile tá ar-líne an seme. Fágan na daoine óga. Lehan bhánda tá oscailt mhuirad son de ceantrach Gaeltachta. Agus chlí bhí mar caiid níos túiscéir an bhfuil a támbúilte in na stálam gur bhfuil anna gceist sa fan déim seo inis aithne a chur ar na deisina eile seo agus na bailí eile seo atá ann chun teachta dír ar chláánú na Gaeltachta agus go bhfuil oscailt sa Gaeltacht beidir má chuirtar córas lehan bhánda, rud banúsach, rud praticúil ar fáil sa Gaeltacht. Go méid daoine ábalta lonóidsa, daoine gur spéis leo an Gael in Gaelin, nó daoine go bhfuil Gael in Chathaoirleacht agus gur mian leo a saoil a chahabh sa Gaeltacht. Ach Chathaoirleacht mar sin ná dhéan faoin inistú sna Gaeltachtaí. Agus cás fé le. Go minic sé sin a ar-líne le ceantracha ar gúlta ar chuman an Gaeltachtaí siad a gáachtar ar deireadh fad ó hebh seirbhísí. Tucha sé ach beidir go méid 5 nó 6 nó 7 níonan ach chuna hain bliain táchtach agus chun má tú chun pobl a thuairt leat caitheadh seirbhísí bheith ann dóibh. Okay, so beidir gur me go a Sheáin, beidir go bheith mid ar cúpla ceist má a ceistán a bhhartíín a bhechan dó den éigen. Well, tá túra mí simúla an tá pára go héanacháin ag rá go bhfuil feibh leis an choras pleanála agus mana bhfuil sé sin áirithe ní bheith daoine sa Gaeltacht amachchan se deireann sé. Tá ceann ó lúna caint faoin choras nua liberálach agus an Ryan ag rá go bhfuil gá le chórán nua faoin muoin agus an dóilú na muoine. Tá Sheáin mac Sheáin tá lán smuointe cloiste gom le cúpla seachtainna nuas chuna sa thuirí an cléach chuna sa thuirfar an cléachlú I Gríc heis mór é sin rud faoi le animnacha tá lán chórá fiúnta cistí san chat function inis. Well, beidir le an rud a dhéanamid arrangely ná tógamid in ein rud atá scríte ag daoine agus tá chunig go léir a hairint le chéile ar réon agus fechan riviera an tra cainte. Ach beidir neadidir bhfuil aon duine tiltte nach láhairt níos go mátá chur bhór láb in áidir fiú duine a scríomh ceisteisteach mar chun dó láb sos a cúpla nóméid agam. Pára go héanana cháin ar bhile tá an ceistin agus aontaim le méidir bhí ráite ag Sheáin go bhfuil
na seirbhísí faoin tú agus go háirid san na Gaeltachtaí tá si de bra ar rudaí nua cosa leis an leathanhhaindan ach muna an áirithe an chóras pleanála agus an chóras atá leacaí síos ní bheidh na daoine anán tithí thógáil agus bhaidh sin is cuma céad iad na seirbhísí atá ann nuair nach mbeidh siad anán chur futhú agus chathaoirleacht ní bheidh an déanrágan agus ceapam gur go bhfuil sé plánach ag an am seo má tá éon inistíocht le déanú sna Gaeltachtaí caitheadh siad breathnú ar sin agus tá go leor samplaí feici agan ar fud na tíre daoine ag géirí tithí thógáil chuid acu agus an talú héin acu ach fós héin níl siad anán mar an chóras atá leacaí síos inis caitheadh siad bhfuil chomh leis baile mór agus tá sé sin feici go minic agan a fós héin níl na pollúteoirí a breanú ar an cheist sin agus is cuma cé choláidir is féise teanga muna míon na daoine an be muid grúchas. Okay, gur mé mágad a fáric. Ní dáling gur fiú ligand a bharc, mar ceapan gur mo chóir tá gom gohfuil policy ag an cainteas glas mar eallar go mbeadh na bailtí níos dlú agus go mbeadh seirbhísí teibhistigh na bailtí ach beidir go mo chóir go mbeadh policy tithaíochta den Gaeltachta ann ag na glasig nó ag an réaltas fiú. Agus fechan isteach mar tais gom gohfuil an feidhne ann dá sé fear ach déidir mé stóir a clé go caitheamh sin a bhart ceapan agus tá fan an beidir cluisin do bhaine ó Bertile más mhailíne má bhfuil tosa ann tá rud a got faoi mehel agus luganim agus tais gom go raibh tariscinnte got an teachtain se caite beidir go lufa le a haid. Má le lugan mar chun cluisin si mé? Tá tú anna bog. Sin níos fearr? Yeah. Má le luganmacha tá tunscadál arsúil bunthe ag DCU agus tá sé ann do daoine gnádaoine chun animacha mionna animacha a chursús animacha páirceanna bóthín carrigecha le héidí agus tá de 100,000 hús hena féin agus is fiú aon den is simime ann breathnú isteach ar sin tá 200 chorasúsa gom féin ag bailúiad ó córsan agus ó ma hisismthirí agus mana bailítar é dinis beag siad imethe agus tá lánacha ime hena féin de réir mar bhí na daoine is ag fáil bhás so is fiú tunscadh mór é sin agus tá si docreide éasca iad a chosúas so feicsiús ar an siomh líd sin methe luganim puncaí. An darrad bhálam just leabhar beganin tá talamh beag go bailgébe cúta na mí sa Gaeltacht nó beidir ar-Gaeltacht cúta na mí agus má tá sima géin grúpa Gaelach Cúbríní allotments de garadóireacht sóisialta grúpa teacht le céile bheith mé sásta talamh chur ar fáil dómh. So mas féidir grúpa teacht le céile agus é a bhainistú dó féin is I just féin a bheith ann so club Gaelach a bheith ann so má tá daoine sásta sinna dhéanamh chuirigh mé talamh ar fáil agus na áis na timpeall ar sin freisin. Okay, gur mé mágad a más sin anna bhagus tásúla go mbeadh a lándaína chuir glasrí ag an Chonláin an tucha mé chun iadh leise. So go mé mágad. So a bram goil sé an am is doing deire chuir leis a glár mar deireacht Sheáin nach a taigh beidir go mo chódam ligandó deire chuir leis an rud. Cai goil sé atite a Sheáin bhés is muoine bhar bhfuil duine ag an a chur agla bhirsa a go ná sa bhalir a bhíon ar siúil. Anyway, barbhalam ar muochas sa gháil don Painéal de bhartín Sheáin Mark agus Maré tá sulagam gur bhain
Shiv and look the éiceolaíocht tanavas. Beidir go dorí mé an mic de bhrandan chun rá mé allar an teachtain seo chuin chatta an andoing agus idir an dáling slán óimse in rimdá hir a gon dé léitr me. Gur mágad a Sheáin. Díreach le rá nó le fógart an chéad cainte eile ná planál san Gaeltachta curchaige strátéiseach agus is donna go héile atá I láthair anocht a bheits bhá choirí láthair. So go dtí sin ní le héile le rá ach gur míle maithagaí as taxlú a bhrá a bhí an ríiste anocht agus go dtí an tachtain se chuin go dé siad sláán.